Театр ҫулталӑкӗнче чӑваш культурипе искусствинче тӑрӑшакансемшӗн паллӑ пулӑмсем нумай. 80 ҫул каялла, авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗнче, СССР халӑх артисчӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тата Константин Иванов ячӗллӗ патшалӑх премийӗсен лауреачӗ, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи Валерий Николаевич Яковлев ҫуралнӑ. Сумлӑ ҫавра ҫулне паллӑ режиссер тӑван тӑрӑхӗнче кӗтсе илчӗ. Виҫпӳрт Шӑмӑршӑра ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе, ҫӑкӑр-тӑварпа хапӑлларӗҫ хӑнасене. Чаплӑ театр ӑстине районӑн хисеплӗ ҫыннисен йышне те кӗртнӗ. Кунтах Валерий Яковлева халалланӑ курав ӗҫлет. Шкулӑн аслӑ пӳлӗмӗнче ентеш вӗрентекенсемпе тата ачасемпе тӗл пулчӗ. Сцена ҫинче Федор Павловӑн «Ялта» драмин сыпӑкне кӑтартрӗҫ. Ҫавра ҫула паллӑ тунӑ май аса илмелли чылай. Виҫпӳрт ялӗнчи ҫиччӗмӗш класлӑ шкула пӗтерсен Иҫти Валерий Шӑмӑршӑри вӑтам шкула саккӑрмӗш класа каять. Эп ҫак шкулта вӗренмен пулсассӑн та, вӑл шкулӗ халӗ шел пулин те ҫук, эп вӗреннӗ шкулӗ ҫурчӗ, вӑл йывӑҫ ҫуртчӗ. Тӳрӗпе каласан Виҫпӳртре те ҫук. Шӑмӑрша саккӑрмӗш класа ҫӑпатапа ҫӳренӗ тесе. Атӑ-пушмак пулман. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче йывӑр вӑхӑтсем пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Ҫапах талпӑннӑ. Шкул пӗтерсен ҫамрӑк каччӑ Шупашкара экзамен тытма тӑван пӗлӗшӗнчен вӑрттӑн тухса каять. Комиссире ларакан Яким Максимов-Кошкинский чӑваш театр никӗслевҫи Валерине хӑй пехиллет. Валерий Николаевич Мускаври Луначарский ячӗллӗ патшалӑх театр искусствин институтӗнче икӗ факультетра пӗлӳ илнӗ. 1961 ҫулта актер профессине вӗренсе тухнӑ тата ултӑ ҫултан режиссер тивӗҫӗсене пурнӑҫлама ирӗк паракан диплом алла илнӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн Валерий Яковлев тӳрех Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче режиссер-постановщикра ӗҫлеме тытӑннӑ. Валерий Николаевич Яковлев театрта 60 ҫула яхӑн ӗҫлет. 40 ҫулне вӑл театрӑн илемлӗх ертӳҫи пулса ӗҫлет. Валерий Николаевич ӗҫленӗ вӑхӑтра пирӗн театр пысӑк гастрольсене ҫӳреме пуҫланӑ, пысӑк тӗнче фестивалӗсене ҫӳренӗ вӑл яланах. Унӑн спектаклӗсем фестивальсенче яланах тӗрлӗ-тӗрлӗ номинацисенче вӑл ҫӗнтерсе илнӗ. Чӑваш патшалӑх культурипе ӳнер институтӗнче ӗҫленӗ май Валерий Николаевич ҫамрӑксенчен пултаруллӑ артистсем тӑвас тесе те нумай вӑй хурать. Унӑн вӗренекенӗсем хӑйӗн тӑван сцени ҫинче кӑна мар, вырӑс драма театрӗнче те куракана савӑнтараҫҫӗ. Пирӗн атте темелле, вӗрентекен темелле Валерий Николаевич Яковлев 80 ҫул тултарать. Паллах ӗнтӗ, унӑн вӗренекен маншӑн тата питӗ пысӑк чыс вӑл. Унӑн ҫакӑнта пулма, ҫакӑнта ҫӳреме, ҫак сывлӑшпа сывлама. Чунра ӗнтӗ ман ҫав тери савӑнатӑп эп. Мӗншӗн тесен ӑнланап пире ҫакӑн пек ҫын вӗрентнӗ, ҫакӑн пек ҫын халь те вӗрентет театрта. Тӗрӗс пӗлӳ парать, халь те утма пулӑшать. Тавтапуҫ вӑл пурришӗн, тавтапуҫ эп хам пурнӑҫа, хама ун тӗлне, ун пурнӑҫне лекнӗшӗн, пире вӗрентнӗшӗн эп ӑна иксӗлми пуҫ таясшӑн. Тӑван яла, тӑван киле яланах чун туртать, тет Валерий Николаевич. Ял-йыш та ӑна яланах хапӑл туса кӗтсе илет. Эпир ӑна Валерий тете тенӗ яланах. Вӑл халь миҫене ҫитнӗ ӗнтӗ, так пирӗншӗн тете вӑл. Кашни вӑл хӑнана килмессерен пирӗншӗн праҫник вӑл, пирӗншӗн уяв вӑл яла килни. А куратӑр вӗт, пире чӗнсе пуҫтарман, хамӑн курас килнипе. Валерий Николаевичӑн япӑх сӑмах калама ҫук. Эпир Виҫпӳрт халӑхӗсем унпа мухтанатпӑр, вӑл пурришӗн савӑнатпӑр. Мӗн тесен, ҫавӑн пек паллӑ ҫынсем вӗсем питӗ сахал пулаҫҫӗ ялсенче. Пирӗн ялтан ун пек паллӑ ҫынсем виҫҫӗ вӗсем. Валерий Николаевич Яковлев, Илпек Микулайӗ ҫак ялта ҫуралнӑ, и Бараев. Вӑл Виҫпӳрт ялне Чӑваш Енре кӑна мар, тӗнче шайӗнче те чапа кӑларчӗ. Виҫпӳрт ялӗнчи ҫитӗнекен ачасемшӗн Валерий Николаевич тӗслӗх пулса тӑрать. Малашне те Валерий Николаевич пек пултаруллӑ ҫынсем Виҫпӳрте татах пулччӑр. Тӑван киле килсенех темле вӑй-хӑват кӗрсе кайнӑн туйӑнать. Пуҫра ҫӗнӗ спектакльсем, ҫӗнӗ сӑнарсем ҫуралаҫҫӗ тет Валерий Николаевич. Яковлев лартнӑ спектакльсенче хӑйӗн ачалӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӳкерчӗксем тухаҫҫӗ сцена ҫине. Малашнехи ӗмӗтсем те пысӑк, ӗҫлемелли сахал мар. Пурнӑҫланман ӗмӗтсем, паллах, нумай юлаҫҫӗ. Вӗсене халӗ пурнӑҫланаймасть та ӗнтӗ. Ӗмӗтленнӗ калӑпӑр, Лермонтовӑн маскарадне лартма шутлаттӑмччӗ. Халӗ ӗнтӗ Чеховӑн «Чайка» пьесине лартма хатӗрлеп. Хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗнче Валерий Яковлев ентешӗсене парнепе савӑнтарчӗ. Районти культура ҫуртӗнче «Туя туй пек тӑвар-и» спектакль кӑтартрӗҫ. Таврара пухӑннӑ халӑх хисеплӗ ентешне ура ҫине тӑрса тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.